Hello guys, namai ga. Mâ pei gi melabra te ku da. Anui kangpeu ne tahau tezum mengeu ku. Pa ne kabang bi ze. Chuna mâ pei gi melabra ge te ku da. Da kaching meeting a. Aigum le ze. Mpeumi me mâ pei kam lapbe. Tewtat se bam da, story gum ze. Kap kai lu ze namai a, pei zim lap ku lei, ze anui du du taktew ga ku lamui, mesi kesang na, taktew ra gui chai, se pa ku da. Ze, chuna ai, a ki gene i tachu gu i, pachang ai zene anui sime ndaigum ze, i, ndaigum ze, desi mei, tak ze, chuna anui te, teliau video gene. Daze, haimena video skip tew mak ze. First gene chu ze last ending re pitet kai ra de lei. Anui ziemme ndaigum ze mâ pei kam lam mei be ze. Nda mipui mipeu ting a teitat che bam da. Lesu hena ting anui gu generation hang dai da. Aigumbe le ze teita di da. Aigumbe mpau mpaime, zai mipui mipeume, mâ pesibe, mâ si ramme, kaitat kai che bam stu, anui chuna rehei mâ teita di ze bam de lei. Daze, anui ramme aigum le teitat che bam da, daze i chuna taktew ra, zo tak ku de lei. Hai. Aide, a kuak ta. Tahau pei zi melabra. Pa la de lei ka. Aide, namai a. Mâ pei gi tew la ze tak le kai ngki a kuak kai ta lo. Chet kai nu. After long time de lei. Ai leu ze. Ni, ni ram ze mâ pei. Mâ pui tei wang ko. Cham di da. Pau ziegene. Nai kum mang a namai ne railangbe tew ze mâ pui pei melabra ta ku de lei. Chuna pui ki ta pa, chula da, ai de a kuak ta. Ne kare nu wang ri gue. Pa nguai e, hai ro taktew nga ro le. Pa kele do pa ka la ku ku, mâ do ngua ku le ma ka ga. Pui ne ngua pa le ma ka. He ngua ro du ma nde. Pai ge ma ge tu. He kamelam ma wang nsang lak lei hang me lei bi ge. Ai, kam da ye. Ku de, ku, ku de, ku de, de. Ai, gum du tew kam na ko noi. She ta me. Nang te ang ma. Ka tew ta la. Thank you. Doda, doda, to. Mane chi da. Kum da la ko. Abhi khana shuru. Aida kukta. Ngu kamang sisia, me ba. Mangso, mangso. Ai, chok se. Diba tak teng ki noi. Liba tak teng ki noi. Ka te te la. Check, kaina ya kong ni. Che, hei pe kain che. Ra. Chang wen che la se kam. Kam te pui de u le tung ne. Bo, a kam ha ki be kang kai kena lau mi. Ka te chu la. Ra kuak ta. Kang te lak lak ba kuak kai du. Gum te la da. Ha? Sakre lo. Sakre lo.